Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kapakanaling si CM Tuliram Ronghangta kikandun po si EM Barem Rensing Bay Karbokpon. West Karbianglong arlo aron repen sangtia beha kiklem ington tepin lang. Rasinja aklamalong EPHL se Haroghat Habaramai Kising. Kardam piniprantan bertalong penili sami jilihan sepi non bertang tonpen arjik tha. Jiban be bokol de atum COVID-19 ke song theklong lok apita ahe mariralong containment zone kibi pon pede rabangke corona vorpen sarkar atum ratchari kiklem mapusi EM Barem Rensing Bay Assam sarkar apan lamklar te hang. Kheroni ahabar Navaibil, Mailu, Nepalia Rongbana Rong, Mach Basti, Lapen ki ong dunga de malong, COVID-19 ki long abang ke doajok, ahe marit containment zone biponno. Bonta Jivon be, Bukol de atumke, bangke thom atumta COVID-19 ang thek long de rapita, ahe marit along, containment zone bipon pedetlo. Laki kopi aron lopusi pini EM Barem Rensing Bay ahimpen, pherang ke amai ki phahot, sorkar apan karju pado. Kheroni Purana Bastit পজিটিভ ওলাল কণ্টেইনমেণ্ট হৈ গ'ল এনেকৈ গোটেইবিলাক কণ্টেইনমেণ্ট হৈ গ'ল কিন্তু এতিয়া বিশেষকৈ এগৰাকী পেচেণ্ট আছে যিটো খেৰণি মডেল হস্পিটেলত চিকিৎসাধীন হৈ আছে জীৱন বে তেওঁৰ ঘৰৰ সকলো সদস্য কিন্তু তেওঁ ঘৰখন কণ্টেইনমেণ্ট নহয় গাঁৱটো কণ্টেইনমেণ্ট হোৱা বহুত দূৰৰে কথা কিন্তু ঘৰখনো কণ্টেইনমেণ্টত নাই তেওঁলোকৰ ঘৰৰ সকলো পৰিয়ালৰ মানুহখিনি আজি মুক্তভাৱে চাৰিওফালে ঘূৰি ফুৰিছে এইটো কি এইটো এটা ৰাজনীতি কৰিব বিচাৰিছে নেকি কিছুমানত পজিটিভ দেখুৱাই ৰাইজক সন্ত্ৰাস সৃষ্টি কৰিছে আৰু সঁচাসচিকে য'ত পজিটিভ হৈছে আলাং লিকানি জেতেংগে বাংসো করোনা ওরপেন সরকার আতুম রাতচারিসি পাথুরংনো লাসো জয়নি কারবিয়াংলং অটোনমাস কাউন্সিল কে চারিয়াতুম করোনা পথাক ঠাংতা চিনি দন্দে দেদলং Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Kopima Kepakan Laswateng se Karbianglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghangta Kandu Naradopusi EM Barem Bay Sangho Karbok Padupon. নহয় চাওক ইয়াতে কাৰ্বিআংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ যিটো ভূমিকা একেবাৰে পটুলগা অৱস্থা তেওঁলোকে কি কৰিব কি নকৰিব তেওঁলোকে নিজে আদি বিচাৰি পোৱা নাই তেওঁলোকে বুজিয়ে পোৱা নাই যে এইটো কি হৈ আছে তেওঁলোকে বুজি পোৱা নাই কি সিএম কি ইএম কোনে একো বুজি পোৱা নাই যে এইটো কি কৰিব লাগে হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া যিটো নিৰ্দেশ দিছে সেই নিৰ্দেশ মতে তুলিৰাম ৰহং ডাঙৰীয়া সেইটো নাচি আছে ইয়াৰ বাহিৰে কিটো আছে ইয়াত কোৱা হৈছে যে ইয়াত উন্নয়নমূলক কাম কাজ নহয় তেওঁলোকে ৰাজনৈতিক এটা হেৰি টুপ দিবৰ কাৰণে কৈছে যে খেৰণি চাৰিআলিৰ পৰা লামচাখাংলৈকে পথ নিৰ্মাণ কৰিব যোৱা ইমান সময়ছোৱাত ইহঁতে কৰিব নহ'লে এতিয়া নিৰ্বাচন আহি পোৱাৰ সময়ত তেওঁলোকে কেলেকে ঘোষণাটো কৰিলে এই ঘোষণাতে থাকি যাব এই এনাউন্সমেণ্টতে থাকি যাব এইটো কাৰ্যকৰী নহয় এইটো ইমপ্লিমেণ্ট নহয় খেৰণি পেন মহন্তেৰণ কাৰ্বিআংলং লাইভ খেৰণি থাৰ্বে হিডিয়ালং আৰণ্ডে পেন সাংটিকাৰ থাংপনবম হুমথম আট্ৰেক্টৰ ফৰেষ্ট চাই খিয়াতুম কিনেপদুন West Karbianglong arlo arnibangta aning hang alingsi sangtiki phorka chong huasai ington te pen nangpuki ladak amat se ang theknang klandakno laki kidamtang pai ni phai inkoyarni kheroni tharbe hidialong aronre pen kang huponbom humtham sangtikar thanga tractor forest sai khetum nebdun cheklo Kachini dona tengke hamren arong supipen forest protection abitongatum kheroni anathukedam bomahutsi tharbe hidi pualongsi bangso asangti nebdun longno Sangti ke plekter anambar kabe humtham attractor lake men meji kalite bagare ghat along pense bangso asangti nangki phorta haipusi kheroni forest atum kahonthe padupon o hamlalor pora protection party mane amar ei side ahi asile tar bisor rasta pai hente nothi potro verify korisile pai pole amar bisor ahi amar 3টা 10 eneka member kori gese তেলকে তো তেলকে জমা দিয়া নাই পিছত বালি বালি ও বালি বালিটো না
ক'ৰ পৰা বালিতে আনিছিলে বালি আমপথাৰ এইখিনিতে ধৰিছিলে বুলি কৈছিলে তেনেকৈ খুব সম্ভৱ মেমৰি ছাইডৰ পৰা আনিব পাৰে বগৰীঘাটৰ পৰা আনিব পাৰে Halapu Perangki Abitungatum Karjohot Humthom Sanktikar Thanga Tractor Thangnat Alo Avipin Pense Nankipur Lapen Keroni Hawar Lahenlo Kicheng Silangputa Forasatum Pachini Sita isi ke jongdon meme alama bangke Veskar Benglong Angkang Lapuson Aron Repen Koan lo ing hupon bom langke Lasu along Foras Soratum Kikang don Japan Siding Dunun Jima Mati take don nong rapita Dudun Jarpuma News Desk Report, Karbi Anglong Live. MLA kilik nang leji dok dok porhut ratchari along atum methang asong ajokong kapang tangpon japan asong tin atum ta asai chiklem pon rap ason si APHL se asong sitami anso se jakong ka chepherang japan pura haroghat LAC hawaramai kiseng pado Mahamaya constituency kaparlo dokmoka rasimja klamalong APHL se asongadum hawaramai kisengalong tiri kongchun bang sarkiri rong par ahin pen mai chepahem phupansi mai ke pha alam the pache thangchun bang kursing timung ahin pen kache tongdun aluhia to maphan pachini pon Maya long aluhia man pen karbi lameramai mai phubarem suren kramsa dihin chun bang dhoniram timung saihem chun bang dipen rongpi dunmai phi purnima inghipi lapen mahamaya korkanthi Puloni, Nomati, Lapan Hawar Kehat Constituency Committee amai puchun bangatum pendanglok, penangan APHL se asong jatum Chitongdun. Kangwai ada di Sapun, bangso singwai padupon, bangso longke ini ditun APHL se tunpen kamatha mate kemang, jasmet pet ke ditun lasik sidul pam bang tangi. Six sidul aron rei pen nang kete matum phan kapuk te ka bang abidet ason sek long no matya masya six sidul kanai bong bom no Son si penangan apor chingwai changsai depen chidon sarpen Haroghat Legislative Assembly amai phu arpu Suren Kramsa dunmai phu arpu abang chitongdon de sita mensing taro phan pekpono Pongchun bang Robisen Ronghang Lamjai Sarpo Gobin Rongphar Pachi thangchun bang Hemari taro Dihin Rimbang Gobin Rongpi Dihin Chunbang Khorsing Tisoto Maphan Pekpono APHL se along anso se jakong gache pherang je phansi lapuson hawar amai parupono pusi maya long chithanpon anparta kibangji surihini ra inkoira isiankan MLA kilikahot kache phai je phansi penangan chithanchi mumponsi ingsamjin pen hawar amai kiseng pachunpon There are several leaders from several constituencies under 18 Haroghat LA who has attended a meeting here. And especially in this meeting, we have discussed regarding about the upcoming MLA elections. What are the steps that we are going to take? And apart from this, we also have a body reshuffle in our party. And yes, this is a message which I want to give to the people of Karbi Anglong that there will be a big challenge in the upcoming election, that is in 2021, between APHLC and the BJP government. Dongmuka Fransem Singh Inti Karbi Anglong Live. Police atum keton kelang asai kideng bomma porhot toda pada porphai pho por malom volong komaji ahithialong inut akang huaphan neping nanglong. Kedamtang aporhot volong komaji arong supiangkang hithi kulat malom aphong kang hunang kilut bomma porhot toda pada porphai pho por malom ihu makulat along inghap theng daksi kang huji aphan kabor iahut keton kelang bom apuli sabitung atumpen radatum men thek dunong loksi inoda phana bangke nep dunong cheklong lapen akapre gatuma bangke kadruplo kaching nanglong chek abangke volong komaji bahani adar suarong asor gotam tokbi arta ningkan inkoira isi pusi pangthek pon Bokolia Police atum 25/2020 alam hoy pabon ponsi halaso atalom malam honte meme ajhak arisumara tuma phanta neping nangsi karju pater tokasai dengbomno News Desk Report Karbi Anglong Live Dipu rong sopi angkangar lokedo ana printer sanong kache thangklong angbongke drongo printer sta isilo bangso drongo printer salong sai ke claim ke dam kache padoknai abang phu karlitang wiki rong chehon pini Guwahati Medical College and Hospital along ada porphai phomalom bangso operative pen chi otanglo
Dipu rong sopi rong mukrang amikar karlitang aditya rong chehon pen sangpi rumi terang piasupo karlitang wiki rong chehon arta ningkan thongke brahini alangli so aper thealong kidoti kahot methang ahemarit kachilana japhanpura kidamtang ningkan hini pen drongo printer salong se cyclem dunno lapen alangli kiklem kidam sejami aninga klong pen se methang asai do anda chepachon ponbomno bonta kopai ke langno kidney ake suka cholong lok penajok Dipu Medical College and Hospital along se chilang namno bonda DMCH along se ka chilang avarsai kadure penajok Guwahati rongsopi Guwahati Medical College and Hospital along anse mesen pen se ka chilang dam japan kidamtang pai ni phai ingkoi arni palidamno bonta karlitang wiki rong chehon kopai ke langno ajok piniada porphai phomalom bangso perthei pen che otekang boplum Bangso puthak drongo printers lependa drongo express abitung doan methanga sai amo ington ponse ningduk chipaklang pon karlitang wiki rong chehon methanga pai apiso lepen ningkan pho asu pophan chipamotekang no News Desk Report Karbenglong Live Votorok po ing neglilo hansirong pang parlipo puason thak-thaksi MLA kilik nang lelipo asong penasong kachingbe don dolipo lason se kedamtang pai ni phai inkoy arnita hawar ke hadalong BJP lapen APHLC asong pen Congress asong along kachingbe don amai parupon lason se kedamtang pai ni phai inkoy arni hawar ke hat Rajiv Bhavan along ingdeng throksike brathok abareng Prime Minister Karlitang Rajiv Gandhi amahang ke thekarni talon pon Jirhon Hanse pen kachari pon bangso amayalong Bharatiya Janata Party lapen All Party Hills Leader Conference asong pen bangpharo isira throknar ke bra throksi araratum methang asong COC Congress aripak paonglun bangso amayalong alohi aman pen Barem Roton Ingti DCC Dunmaipur Rajan Bora DCC Kongchunbang Sonjit Teron lapen Congress Klembang Phiatum kedo an bangso amay kachetonglun Hawar ke happen Harsing Rongpi Karbenglong Live Pini prime time berta ke lapon sekang toniglo do methak me kardom